Be mi ɖeka wɔm kple Ƒenyigba TV dzɔge nukpɔmɔ le ɣeyiɣia me ke ɖe dzesi be nusi ne eƒe English Dictionary nye dɔwɔƒe yi ke eda megbe ne míaƒe nyadzɔdzɔ hafi wòaɖo gbɔwò le teƒe ɖe sia ɖe yi ke nèle. Serik Jairo nye ame yi ke atrɔ asi le nye ƒe mɔɖaŋudɔwo katã ŋuti nam le egbe nyadzɔdzɔ ƒe akpa dzi. Nye ŋkɔe nye Nate Agbeyome Peter. Ke le egbenya dzɔ ma mía anɔ kpovitɔwo ƒe afɔɖeɖe ɖeka eve yi ke ne le Ghana dukɔ me kple su be woate ŋu atsi moto alo dzokeke ƒe fifi wɔna yi ke le dzi yim le Ghana dukɔ me godoo ƒe afɔɖeɖe aɖewo nu. Ke ne mía adze gɔme yi ke mía anɔ Titina nutoa me ne mi yi ke mía anɔ gegem ɖe enu léɖi wɔna yiwo katã alo documentary hatsotso woame etɔ̃ le ɖoɖo ye ƒe akpa dzi ne mi yi ke mia akplɔ mi ɖa kplikpli le miaƒe nyadzɔdzɔ ƒe akpa dzi kple susu be mete nate ŋu akɔ ne mi tsitotsito yi ke mia alé ŋku ɖe nuto woame etɔ̃ ŋuti le Ghana dukɔ me. Ke ɖe hema vɔ megbea, le miaƒe nyadzɔdzɔ bubu ƒe akpa dzi ne mia anɔ amugã nutoa me ne mi. Titina ɣedzeƒe kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒee nye ame ɖe yi ke wodze agba yi ke asi su moto dzokeke bla ade aɖe dzi le yi ke me wowɔ tsaɖiɖi kɔ ge ɖe Gomoa Bujumbura yi ke ne le titina nutoa me. Ke tsotsowo ɖe dzesi be le etaɖodzinu ta woteŋ zɔ afɔ ɖe ɖe le Flangiwo ƒe akpa dzi le Gomoa nutoa me ye nye be woateŋ atsi ale yi ke moto dzokeke fifi kpakple nɔvi yi ke wokɔe ɖo woƒe ɖokui dzi be Yewo adze fifi wɔnawo gɔme kɔ tso motokulawo ƒe akpa dzi tso ƒe dzinu ewoa le ƒe akpe eve kple 29 me va yia ne wɔnae nu ne wo atsi le nuto ma me. Ke le kpovitɔwo ƒe nya nua, wona mise gɔme be moto geɖewo yi ke ne yewo ƒe asi esu wo dzia, wonye moto yi ke wofi kɔ tso amewo gbɔ yi ke fia be le ɖoɖoe ƒe akpa dzia, teƒe yi ke ne moto yawo tso hafi va ka ame yawo si yi ke wokɔ le zazãm le edɔ wɔm le Ghana dukɔ ƒe akpa ma yi ke titina nutoa, menye nu yi ke wote ŋu de dzesi o. Ke woɖee kɔ gblɔ be nɔvi geɖewo yi ke ne le Kasoa kpakple Bujumburaoa, wokɔ woƒe agbenɔnɔ kɔkɔ de efifi le moto dzokeke ƒe akpa dzi. Ame yi ke nye ŋgɔnɔla ne tsatsa tsaɖiɖi wɔnawo le Gomoa nutoa me yi ke nye Chief Superintendent Theodora Xlɔ̃menu ye nye ame ɖe yi ke ɖi kɔ gblɔ be, Ku ɖe yewoƒe ɖoɖo ŋutia, yewoƒe asi ete ŋu ka moto dzokeke yi ke gbãtɔa, nɔviawo ƒe motoe zãm wole, menye wo ŋutɔwo ƒe tɔ. Vevelia nye be ɖaseɖigbalẽ mele nɔviawo si hafi wole moto yewo kum o. Ke etɔtɔlia nye be nɔviwoa dzesidenu mele wo si hafi wole moto ye kum le ɖoɖo yeƒe akpa dzi o. Ta afɔɖeɖe ma ye kpovitɔwo wɔ le titina nutoa me titri nye Gomoa Bujumbura nuto sue me nye ma. Ke na le Ege nuto gã me alo Accra Regional Police Command, wo hã wodze agba yi ke woƒe asi su moto dzokeke 50 yi ke woɖee kɔ gblɔ be yewoƒe asi esu nɔvi yi ke ne yewobuna azã le wo ŋuti be wonye adzoblaso 52 yi ke moto yi ke ne yewoxɔ le wo sia ye nye 44 le Easter ƒe ɣeyiɣiwo yɔ yi ke le ŋgɔ ne mí gbɔna. Ke tsotso ɖe dzesi be ku ɖe Easter ƒe ɖoɖowɔna ŋuti le eƒe ye me. Le Easter ƒe ɣeyiɣiwo le ƒe yi ke neva yia, ye kpovitɔwo te ŋu wɔ afɔɖeɖe ma yi ke woƒe asi ete ŋu su moto dzi keke 44 yɔ dzi yi ke wokpɔtɔ galɔn gɔme ku wɔn kpakple nɔviwo. Ke le kpovitɔwo ƒe nya nua, wonana mí se gɔme be le nuto woame ene alo 4 hour down stoop ƒe ɖoɖo yi ke ne yewowɔ le ŋuti le ege nutoa mea, eya nu yi ke yewo akɔ atsi masɔmasɔ kpakple hunyahunya yi ke ne le mo dom ɖa le ege nutoa kpakple eƒe golɔgoewo. Ke wona mí se gɔme be le ƒe dzinu enie me le ƒe yi ke ne va yia, yewoƒe kpovitɔwo dze agba yi ke wo ege ɖe nuto me yi ke yewoƒe asi va te su nɔvi 52 yi ke yewokpɔ kaƒomɔ dzesi 70 le nenem ƒe me yɔ ŋuti yi ke woɖe kɔ gblɔ be wonye adzoblaso alo fiefiewo le ɖoɖo yeƒe akpa dzi. Ke le kpovitɔwo ƒe nya nua, woɖee kɔ gblɔ be yewoƒe moto yi ke ne yewoƒe asi ete ŋu le le ɖoɖo yeƒe akpa dzia, le wɔna katã me nenye be yewoƒoƒuia motorbikes ke ne yewo import alo yewo zi wo dzi le yewoƒe dɔwɔƒea ye nye 70 eyi ke ne womo eyi ke ne woxɔ ɖaseɖigbalẽ le motoa ŋuti yi ke woade dzesi yi ke nye unregistered motorbikes oa, yewote ŋu ke le 20 ŋuti. Ke nɔvi yi ke ɖaseɖigbalẽ mele wo si le license wɔnawo ƒe akpa dzi kpakple ale yi ke wote ŋu dze agɔ le mɔdodo ƒe se kple ɖoɖo wɔnawo yi ke ne le edzi yim le genutoa, yewote ŋu xɔ moto keke moto xexlẽme 35 le ɖoɖo yeƒe akpa dzi. Ke woɖe dzesi nuto yɔ yi ke ne woɖe afɔ ye le eme be Kotobabi, Wembley. New Palace Station le Nkrumah Circle kpakple Adabaka Sahara nutoa ye kpovitɔwo ɖe afɔ ye le. Ke ne ma atsɔe aƒo ta ne mi le kpovitɔwo ƒe afɔɖeɖe wɔna ya me ne mi kokokoa, kpovitɔwo nana mianya be yewoƒe asi esu moto 440 dzi le eyi ke me dzo dze agba ge ɖe ege nuto aɖewo me, nuto gãwo me le ƒe dzinu enie va yi kɔse ɖe eƒe dzinu enie ƒe ŋkeke asieke gbe le ƒe akpe eve kple blaeve vɔ ɖekɛ me va yi. Ke wonana míese gɔme be moto geɖewo nye nu yi ke yewo ele le Tesa nɔ Nungua, Ashile Botui kpakple nuto bubu geɖewo yi ke ne ele ege nuto gã me. Ke woɖee kɔ gblɔ be, ku ɖe ale yi ke ne wole moto yawo zã le mɔ madzemadze nu le nuto ma mea, ye ena be yewoƒe asia esu moto ye dzi. Ke wo dzi woɖee kɔ gblɔ be, moto dzokeke ɖewoa, yewobia kɔ tso ekulawo si be woadze agbagba yi ke woatrɔ asi le moto ŋuti hafi woagbugbɔ akɔ va mɔdodowo dzi yi ke yewoɖe asi le moto ye ŋuti ne wokɔkɔ yi ɖe aƒe me. Ke wonana míse gɔme be le ƒe dzinu ene yi ke ne meyɔ va yi ƒe blaɖagbea, yewote ŋu ke ɖe moto 20 ŋuti yi ke yewo impound alo yewo zi wo dzi kɔ da ɖe yewoƒe dɔwɔƒe me. Ke le woku ɖe ŋkeke dzi 131, ke le yawoɖagbe ŋkeke dzi 43, ke fiɖagbe ŋkekea enye 234 ke 238. Ke ame yi ke ne wole Dansoma kpakple Nima nutoa ƒe golɔgoe moto yi ke ne wote ŋu xɔ le fiefie kpakple nɔvi yi ke wobuna zã le ŋuti be wonye fiefitɔ le nuto ma mea, ye nye 102 yi ke nye 102 cycles. Ke woɖee kɔ gblɔ be nenem ƒe ame yawoa, yewoka ɖe edzi be woanɔ Tesa nɔ Medina, Kwabenya kpakple teƒe bubu le eyi ke me yewogagbugbɔ ke ɖe moto dzikeke 40 vɔ 44 ŋuti le nuto ma me ŋuti. Ke le kpovitɔwo ƒe nya nua, woɖee kɔ gblɔ be le nugoa kpakple eƒe golɔgoe woa, aɖe dzesi be moto 20 ye yewo teŋ dze agbagba yi ke yewoti woƒe yome le eyi ke me wowɔ sisi be ɖa wɔm ne yewo. Ke le yewoƒe agbadzedze wɔna yi ke yewoƒe asi na su moto dzokekewɔla yewo dzia, ye nutsotso ɖe dzesi be Nɔvi woame ade wokpɔtɔ gale ʋɔnu yi ke mamlɛwoa, kpovitɔwo modze agba yi ke le nutsotso aɖeke kɔm dada ya ʋãla dzi ne mí o. Ke le ɖoɖo ya mea, ɖe dzesi be dɔwɔƒe yi ke ele agbetakpɔɖoɖo nyawo dzi kpɔm le kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒea, wode dzesii be agbetakpɔɖoɖo nyagobi aɖeke meli ne nɔvi yi ke woakpɔ afɔku le mɔdodo dzi kɔ tso woƒe agbenɔnɔ madzekadzi ƒe ɖoɖo yi ke wɔm wole le míaƒe mɔdodowo dzi o. Ke míaƒe nukpɔla ge yi mɔ ɖeke mía atsɔ míaƒe lɛdi wɔnawo le mɔdodofɔku wɔnawo dzia akɔ nɔ sesem do ye nye ekie. De dzesi be Selik Jaro enye ame yi ke etrɔ asi ɖe nye ƒe mɔɖaŋudɔ katã ŋuti hafi mí te se nye ŋkɔ le egbe nyadzɔdzɔ ƒe akpa dzi akpe ne mi le míaƒe ɖekawɔwɔ la ta.